Di bulan penuh keberkahan ini, marilah kita berlomba-lomba mencari pahala sebanyak-banyaknya. Dengan cara mempraktekkan membuang yang buruk dan mengambil yang baik. Sampai sini paham? Paham. Insyaallah, Ustaz, paham. Paham. Ada yang ingin bertanya? Pak Ustadz, ane mau nanya nih, Pak Ustadz. Kan katanya kalau bulan puasa, tidurnya orang berpuasa itu ibadah ya. Kalau ada orang tidur maghrib-maghrib, bagusnya ane bangunin apa enggak, Pak Ustadz? Ntar ganggu ibadah dia kalau ane bangunin. Bagus pertanyaannya. Kalau itu ente harus bangunin, kalau enggak dia bisa mati. Berarti, Ustaz, ambil yang bagus, buang yang jelek ya, Ustaz? Ya, betul seperti itu. Maka dari itu kita harus mengamalkan yang baik dan membuang yang buruk. Oh, gitu. Mari kita tutup pengajian ini dengan membaca hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Ambil yang baik, buang yang buruk. Ah, kebetulan gue punya yang buruk nih. Kita buang yang buruk, ambil yang baik. Ambil yang baik, buang yang buruk. Eh, ini ngomong-ngomong, Cang, ntar malam bagian ronda siapa? Kalau jadwal mah kita ini sama si Ono, sama si Cangap, berenam. Cangap, ente, Bicil, kita sama si Sahel. Di malam aneh Berlima. Gantiin Pak Ustadz di ronda, cuma tiga doang. Iya, kan kemarin mah hujan. Kita juga mau ke sono tadi, mau ke pos, cuman hujan. Kita habis dikeroyokin. Ini Iya. badan pada ini pada Di pegel. jadwal mah berenam. Iya. Datang bertiga. Iya, emang begitu, emang pada begitu, emang Nyakut. pada orang ini harus menggah. Ini Ustadz lama amat. Tad. Bareng ora? Eh, kita mau bareng sama Mau kita. duluan. Tad, Cang, Duluan ya. Pit, Pit, bentar, Pit. Apaan? Ente ngeliat sendal kita kagak? Lah, orang kagak bawa sendal kali, balik pengen bawa Ih, sendal. saya sembarangan. Kita taruh di sini. Sendal kita tadi hilang ini. Iya, mana baru itu boleh kita beli bekal lebaran. Kita sengaja kita bawa bekal ngaji biar dapat pahala begitu. Lah, ini sendal saya. Sendal Pak Ustadz. Iya, saya mah kagak make yang jepit-jepit begitu mah. Saya mah pokoknya Sok banget, Tad. Bukan yang ada kulitnya, saya mah sendal bagus banget, mereknya cap Martil. Iya. Di sono kali noh. Udah ada. Itu sendal siapa tuh? Ini kalau kagak salah si perindapan yang Ah, udah pada robek. Udah buset itu kayak mukanya itu ya. Udah pada kilan kumal tuh. Ini mah kayaknya salamannya setahun sekali ini mah sama air. Lah, tadi yang balik duluan siapa, Cang? Si itu, si perindapan. Ya udah bener, bukannya sih kita curigaan ya? Udah iya, kita penuduh mah kagak boleh, curiga mah boleh kali ya. Ini Ustadz kali tadi ngejelasin, dia mah kagak salah tangkap kali Emang ya. Ustadz nih salah ini. Lah, kok salah saya? Lah, itu ambil yang apa? Ambil yang Bagus, buang yang buruk. Dia mah gitu nafsirinnya. Dia mah ini salah tangkap ini tadi nih. Ini tolongin kita ini, jadi gimana? Masa kita minta gendong sama ente? Kita pun kagak mau nyeker mau ke sono. Jeblok penjalan ono habis Gimana hujan. musim becek ya? Ah, bener-bener Pakai ini. bed lu, Cang, ntar ketemu dia kita jenggut. Lah, ini lihat apa pakai ngerem sepeda kali itu, lihat. Sampai pada botak, pada bongkes. Yoyoan udah 4 tahun. Ah, gua bener-bener gue udah kerjain si Cari perindapan nih. sekarang ntar pas di pos. Aduh, aduh. Tahu unyang-unyang dah.